Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-qailu bi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La anzalna hadzal qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Hadratan muhtaramin kudu tematun al-mukarram wa kiai Syekh Muhammad Mukhtarullah al-Mustafa Mu'ti minangka guru rohani kita mursyid Thariqah Siddiqiyah ingkang kadherekaken ing mrih dawuh pangandikanipun kudu dumateng para bapak, para ibu warga Thariqah Siddiqiyah ingkang kinurmatan. Semoga kita sarengan kelahiraken rasa syukur puji dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring panugrahan lumimpu dumateng kula saha sami, paring kesehatan, inayah, saha hidayah sehingga kula saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Soekarno. Selanjutnya syukur alhamdulillah kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring uswatun hasanah, suatu suri teladan ingkang sae dumateng umatipun, khususipun dumateng semua manusia yang ada di dunia ini. Syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng mursyid Thariqah Siddiqiyah ingkang sampun paring pencerahan, paring arahan sehingga kita sedaya sebagai murid Siddiqiyah bisa melaksanakan dzikir dumateng Allah Subhanahu wa taala saged nglampahi menapa ingkang dados aturan utawi syariatipun Islam. Syukur alhamdulillahirabbil alamin atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala kula sedaya sami saged ngrawuhi menapa ingkang dados kewajiban kita sebagai warga Thariqah Siddiqiyah menika wirid kausaran ingkang kita laksanakan setiap 1 minggu sekali yang bertepatan wonten dalemipun kula. Pramila kanthi syukur kita dumateng Siddiqiyah kita bisa menjalankan apa yang menjadi program-program Siddiqiyah, apa yang menjadi kewajiban murid Thariqah Siddiqiyah. Dumateng para bapak, para ibu warga Thariqah Siddiqiyah ingkang minulya, kula paring sedikit tentang pengertian yang berkaitan dengan Siddiqiyah. Siddiqiyah menika termasuk Thariqah. Siddiqiyah menika sampun tingkatan Thariqah. Di samping menika kita kedah nglampahi syariah. Namun kita sebagai warga Thariqah Siddiqiyah niku banyak tantanganipun, banyak rintanganipun, kathah ingkang bodho, kathah ingkang nyuki walaupun itu berupa
cobaan dohiriyah maupun cobaan batiniah. Sampun dipun serat wonten kitab menika ingkang lafali ingkang artosipun menika Siddiqiyah menika. Siddiqiyah menika kathah mungsoi tapi ora diperdulikan. Jadi sampun dados niku suatu mau nggak mau kita pasti menjalani. Siddiqiyah menika akeh musoi tapi ora diperdulikan. Contohnya menapa? Kita sebagai warga Thariqah Siddiqiyah menika nggih kathah musoi. Musoi awet dhewe nggih dohiriyah nggih batiniah. Secara dohiriyah kita mempunyai musuh kathah dari keluarga, dari tetangga, ana saka anak, saka bojo. Niku nggih musuh bahkan kancane dohiriyah. Tapi sing lebih sulit menika sing mesti mungsuh batiniah. Mungsuh batiniah menika kuatah sangat. Contohnya awal dia mau menjalankan kausaha, mau ikut di dalam jamaah wirid kausara, menika nggih kuatah rintanganipun. Ajeng berangkat di kadang-kadang musuh kita yang aras-arasen, musuh kita males, musuh kita bosen. Niku pun sampun awake dhewe nglampahi piyambak. pasudan sisan. Alasan banyak alasan. Mungkin alasan-alasan niku apabila kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah pun lebih banyak menjawab di dalam sampeyan dalam itu niku menjawab alasan-alasan panjenengan sedaya. Nek ora wayah udan ya alasane ya sibuk, nek ora sibuk alasane ya lunga, nek ora lunga alasane Ngomong kancane ana sing ana meneh tanggane matu, tanggane ana sing apa kok diajak dadi alasan kabeh. Umpamane alasan-alasan menika saged nutupi menapa ingkang dados alasan sebagai warga Thariqah Siddiqiyah disampaikan Allah Subhanahu wa taala. Allah pun beribu-ribu menjawab alasan panjenengan sedaya, beribu-ribu menjawab alasan kita sedaya. Pendidikan Thariqah menika pendidikan dari syariah menuju ke Thariqah. Dados kita aja ngerti gleberi ramene gempare di dalam kita ngerti melihat ramene kae pengajian ramene kaya ngono. Nek ana acara ning kono ramene kaya ngono. Aja seperti itu. Awak dhewe pun tingkatan Thariqah. Jadi ada saringan atau filter di dalam kita menjalani ibadah. Mungkin awak dhewe dari saringan di filter disaring ning Thariqah, bareng awak dhewe iki dadi santen atau dadi inti ataupun dadi ampas. Terserah awak dhewe. Pramila kegiatan Thariqah mesti lebih sithik.
dari syariat ramene kono munggahan thariqah mesti luwih sithik. Sebabnya disaring asale 1000 disaring dadi 500. Ya. Terus saring meneh. Muga-muga awake dhewe termasuk orang di angkasin. Jadi intine utawa dari santene. Dari 500 disaring meneh ning hakikat. Awake dhewe menuju ke hakikat kadang-kadang saling ya nggak paham. Kok seperti ini dengan hakikat tasawuf kadang-kadang bertolak belakang. Ya. Kaya-kaya ini orang tapi gak ngono, disaring meneh. Percaya ora, disaring meneh derek dadi apase apa dadi inti sarine. Dina dadi apase paling dibuang. Balik meneh ning syariat meneh. Setelah itu tataran meneh menuju ke makrifat. Itu lebih sedikit. Dari hakikat menuju makrifat ya disaring meneh. Asale 500 dadi 250 saring meneh dadi 100. Ya, dari 100 itu pun akan sing ora begitu percaya kok ngono ya. Makanya awake dhewe mudah-mudahan di dalam saringan tersebut kita disaring pilih terus aja nganti dadi angkase. Mudah-mudahan dadi santen atau intisarine yang bisa merasakan di dalam kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga ibadah itu rasanya nikmat, ibadah itu ora rasanya itu beban, ibadah itu orang jadi abad, tapi awal dhewe pun sadar kenikmatan di dalam kita menjalani ibadah. Jadi ini ibadah itu ono nikmat. Terus setelah nikmat pun disaring meneh iso syukur apa ora. Wis itu kenikmatan dzikir la ilaha illallah kenaan ning omah ora gelem berjuang, ora gelem ajak-ajak, ora gelem awake dhewe silaturahmi kepada kanca-kanca disaring meneh. Termasuk untuk kenikmatan kita menjalani thariqah, kita menjalani zikir la ilaha illallah, kenikmatane akeh kelalen istidrak tenggelam di dalam kita menjalani nikmat tersebut, lali kanca, lali bojo, lali anak, lali mantu, lali putus saya dhewe. Tapi thariqah sidikiyah itu bukan hanya apa itu ibadah ritual tok. Sidikiyah itu ibadah ya ritual, ya sosial. Makanya kita sebagai warga thariqah sidikiyah ya kita terus berjuang ning ritual ya ning sosial. Jangan kita sampai lalai, jangan kita sampai lupa di dalam kita menjalani program-program wonten ing thariqah sidikiyah. Sebab apa? Thariqah sidikiyah niku ajarane atau pendidikane dari kita membaca. Dari kita membaca kita tingkatkan lagi ngerti hukum. Setelah kita membaca ngerti dengan hukum. Dan membaca itu untuk mengerti hukum. Setelah mengerti hukum itu ngerti hukumnya haram, sunnah, halal, mubah dan seterusnya itu sebagai pendidikan syariat. Supaya kita menjalani pendidikan syariat ngerti hukum, kita tinggalkan lagi menuju ke pendidikan hikmah. Apabila kita bisa menjalani hukum-hukum tersebut, kita bisa mengkaji di dalam pendidikan tasawuf, pasti akan mendapatkan hikmah. Kita tinggalkan lagi setelah mengerti apa yang kita jalani, menjalani hikmah tersebut, kita menuju kesucian. Jadi yang selalu alaihi kitab wal hikmata wa yuzakki.
ngerti maca, ngerti hukum, ngerti menjalani, ngerti hikmah, dan ngerti kesucian. Makanya kita jangan sampai terpengaruh ramene ya kebiare sampai berbudak berbujuk tapi ra paham apa hikmah. Ya, makanya ning torte itu saringan dari syariat. Apabila kita luput atau brojol ya di dalam syariat tersebut, mungkin tergantung kuwi saringane sing borot atau bermasalah di iso ngerti hikmah. Nak ora iso ngerti hikmah malah jadi ampas. Jadi ampas pasti akan dibuang ning sebelah omah, ning sampah, ya seperti itu. Makanya kita jangan sampai terpengaruh dengan ucapan atau beli ramene ning pendidikan-pendidikan yang syariat kuwi umum. Kita perlu tingkatkan toriko dan kita ngerti hikmah di dalam hakikat. Dengan itu makanya kita pasti harus masuk di dalam pendidikan tasawuf dan kita awali biatan. Kalau orang itu tidak dengan biatan, sulit untuk menerima pendidikan tasawuf. Makanya kita sebagai warga Toriko Sidikia, kita selalu semangat di dalam kita menjalankan apa yang menjadi program Mursyid Toriko Sidikia yang sekarang ini bertepatan pada saat ini ada program yaitu program Rumah Syukur dari PCTA Indonesia, program-program dari apa kita santunan orang-orang yang kita apa itu saudara-saudara kita yang kena musibah. Kita perlu ibadah sosial dengan kontribusi apapun kita untuk kontribusi dalam saudara-saudara kita yang kena musibah. Dan sekarang ini ada program DJM yaitu pemecatan kubah pagar JM Demak. Kita sebagai warga Toriko Sidikia mudah-mudahan bisa andil di dalam tenaga kita, waktu kita ataupun harta benda kita titipkan di dalam JM. Mudah-mudahan sebagai sejarah kita semua untuk mengukir kebaikan di Jamiatul Mudakirin Darjurah Rahmatullah Sidikia Kabupaten Demak. Semoga kita di dalam menjalani apa yang menjadi program-program musik, baik itu program ritual maupun sosial, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta apa yang kita jalankan itu bisa muafakoh nyocoki apa yang menjadi kehendak Mursyid Toriko Sidikia, sehingga kita mendapatkan ridho dari beliau Mursyid Toriko Sidikia. Dan semoga tidak kita menjalani Toriko Sidikia selalu istiqomah, selalu semangat, lestari, jangan kita sampai terpengaruh apa yang menjadi kahanan kanan kiri kita. Kok Sidikia itu gitu, kok enggak begitu eksis, enggak. Sidikia itu selalu eksis, tapi kadang naik turun itu suatu kebiasaan, suatu biasa di dalam perjuangan. Mengatakan atur kula menapa tuan rumah maturaken agung panuwun ingkang kathah dhateng sedaya dan nyuwun maaf dalam acara sastra menika. Ya, butuh wonten persiapan, cuma wau sonten benang-benang karo kula kosarane kok GPS di masjid kono acara wis dhewe wis apa-apa golek-golek aku saonone cuma kopi ya wis saonone. Makaten matur kula nyuwun agung wonten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Turno. Bapak Pak Wati.